Juga dah. Kurang ajar banget si Uut ya. Gue jadi emosi nih tanah, gue main patok-patokin aja. Kurang ajar banget, emang datang bapak moyangnya. Gue pengen cari nih ada di mana dia. Kurang ajar amat ya si Uut ya. Gue kalau ketemu nih orang, gue gamparin biar aja. Kurang ajar banget main patok-patokin nih tanah bapak gue. Emang punya bapak moyang itu tanah? Wah, ini dia nih orangnya nih. Gua lagi cari lu bang lo. Tungguin di situ bang, gua paranin lo. Ini dia si Andi yang bikin sepeda gua bisa pindah dari rumah gua ke rumah dia. Awas lu ya, hati-hati lu. Emang punya bapak moyang lu tuh sepeda. Ud. Emang gua cari lo. Lu main patokin tanah gua. Emang tanah bapak moyang lu main patok-patokin? Gua mau nanya. Apa? Yang mindahin sepeda gua siapa? Siapa yang mindahin? Lah yang matokin itu gua, emang siapa yang matokin? Lah lu yang matokin? Lah lu jangan macam-macam, lu jangan nuduh sembarangan lu. Ud, jadi mau lu apa? Dah lu maunya apa? Mau panjang mau pendek? Nih, kalau mau panjang. Bang, kalau mau panjang jadi, pendek jadi. Ayo. Ayo. Ayo, nih, pendek. Ud, jadi mau lu apa? Ada suara apa bang? Ribut-ribut. Iya, Teh. Mau panjang mau pendek? Kita lihat. Ayo. Bang, kalau mau panjang jadi, pendek jadi. Ayo. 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 Ud, ya lu, ngapain lu pada ribut pada tua? Bang, ayo bang, Apa lu? Lu mau? Lu ngerti? Lu jangan macam-macam. Bukan begitu masalahnya. Berani lu. Lu awas lu ya. Apa? Ngapa? Sepeda gua lu pindahin. Siapa yang pindahin? Lu. Kita, lu tanya Teh. Tanah gua main patok-patokin aja. Emang tanah bapak moyangnya? Lu jangan seenaknya ngomong ya. Kenapa? Siapa yang pindahin patok lu? Siapa yang matok? Dia, Teh. Lagi siapa juga yang mindahin sepeda lu? Gua udah pindahin sepeda lu. Ini ada apa sih ya lu? Tengah hari bolong lu ente pada bertengkar aja sama si Ud. Jadi begini Teh. Aneh punya tanah, main patok-patokin aja nih sama dia. Emang tanah bapak moyangnya? Begini bener begitu, Ud? Dalo, begini Teh. Gue pengen tahu sepeda gue di rumah bisa dipindahin ke teritikan dia. Tuh, tapi masalah tanah gua gak tahu menahu, bukan gue yang matokin. Ini kejadiannya kapan sebenarnya? Kapan kejadiannya? Kemarin Teh. Iya kemarin nih. Masa Pak Hane lihat tadi udah ada matok-matokin? Emang benar kemarin? Lah, kemarin ini lagi tidur. Tidur lah ente. Kemana? Tidur juga, nggak mau sepeda dia. Jadi ceritanya ini lagi pada tidur mimpi gitu? Lah iya kali. Lalu lu lagi mana sih? Lalu lu gimana? Ya sekarang gini dah nih. Iya. Kan kita mau nyambut bulan puasa nih. Iya Teh. Ya. Gimana kalau kita maaf-maafan? Boleh. Nah, coba ayo, coba gimana maaf-maafan gimana? Dia duluan sama. Oh, gua minta maaf tuh, gua minta maaf tuh. Salah bukan begitu. Lalu gimana? Itu mah bocah. Itu zaman emas saya begitu. Ya, sekarang kan mah udah zaman modern nih begini nih, salaman nih, salaman. Oke. Ayo, lu bikin masalah lagi lu. Buset dah. Udah, saya udah tua. Dia kekencengan. Ulang, yang pelan. Maafin aja Bang ya. Sama-sama. Pelukan. Sehat Bang ya. Alhamdulillah. Clear nih udah semua ya. Makasih Teh ya. Makasih Teh. Makasih Bang. Udah sih ya. Masalah ngimpi. Kalau gitu aneh balik dulu Bang ya. Ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa lu? Lu amat lu. Enggak, kan tadi udah baik. Kan udah baik tadi. Udah baik ya? Iya Bang ya, udah baik. Nah, iya udah baik. Itu belum tambah. Kan mau bulan puasa. Iya. Kita mendekati bulan Ramadan. Oke dah. Ayo. Iya. Benar. Nah, madep sana mana? Tuh, ya. Kami keluarga besar UPK PWB Setu Bawakan mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1443 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang ajar lu. Gue lu. Mendingan jadi cente manis ada lagunya. 3, 2, 1, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah bayangan kita mau ngucapin bulan puasa ini, Bang. Ayo, ucapin, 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 ucapin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. 2, 1, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kan udah mapan, udah bean tadi. Oh iya, tadi. Sekarang mau ngucapin bulan puasa kita ucapin, ucapin. Gitu. Iya, ucapin, ucapin, ucapin. Selamat menunaikan. Kali. 2, 1, action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah kan tadi udah baik. Kan ini udah baik tadi. Udah baik ya? Iya, Bang, ya udah baik. Iya. Nah, sekarang kan mau bulan puasa. Iya. Kita ngucapin bulan Ramadan. Oke dah. Ayo, ayo. Ayo, siap, siap. Yang benar, yang benar. Nah, mana pesan mana? Kami dari keluarga besar UPK PBB Setu Babakan mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1400. 1400. Iya, 1400. Salah berarti 1400. Nah, iya nih, lagi. Ulang. Sama, ulang. Kami keluarga besar UPK PBB Setu Babakan mengucapkan Babakan udah dari itu ya. Kami keluarga besar UPK PBB Setu Babakan mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1443 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, udah selesai.